Sopi u le nao, nidang bang hilou tah in tuni hin kaikhom jong nei thei louvin i um un. Hinla, agamhoi nundan i vetna ahile, vannoi leiset pumpi hotling, adeh in coronavirus tia kihe, achom langa COVID-19 ahilouleh novel COVID-19 tia kihe dammona hin vannoi leiset pumpi ahotling soh in. Atumbeh in tuni jeng jong hi India pumpi vaipo a pang Prime Minister Modi in jingkah pung 7 a kona nilhah lam pung 9 chan insunga kikulkhup soh keiya, hiche vannoi pumpi hotling dammona pa hi agui tansah thei ham ti lunggel anei pa hi mipi jousen konkhat in ipi ati le Sunday ni khelkhel a chutabang kibol ham ti ana sei un. Hinla, hiche kibol lona hi phatecha i vet teng chule mi jouse on nikho khat a hi dammona hit hin pam lama kailhang munpi dunga kitohkhah kikaimatna thei ho loiya hi aum teng chule nidan 12 hi hing jou ahi tia agel u ahin. Tunia hi nidan 14 hi chutabang kikaimatna ho a chu i umda teng u chule ahitpi hi thi a khatvei a dinga chu hiche aguipa hi i suhtan thei diu ham ti lunggelna a hi Prime Minister pan India pumpi a cheng jouse khohsahna abol ahi jeh in, tuni khoa hi mipin i umnau i inmun cheh uva hiche nikho hi i nit uva, midang ding jong, eiho dinga jong ipi thil phachom um am, i dam theina diu khohsahna a kibol ahi jeh a, kaikhom jong i bol thei lou ahi ti ana heu hitin. Chutabang vannoi leiset pumpi lunggim genthei a um laitah hin, Kuki ho ding hin ipi ti ham kihe louvin, jet le vei a eisuboi diu, eisulunggim be diu thil tampi in eilhun khum un. Adehset in Moreh a boina hung umdoh kit in, chubanin March 16 nin Chahsat khopi hallhaina hung um kit in, i lunggimnau nisim niseh hin akibe jingin, hijongle hitabang phatna hi ipi bol uva itiu le, eiho golloi nam pumpiu hubit a um a, chule i dam thei diu ham ti hi thil thupi khoh pentah ahi jeh in tuni jingkah hin ka umna muna houbung mite, adeh in Imphal Christian Church a kaikhom ho jousen jong ina vet thei diuvin phat chomcha khat houdimna kahin nei nom in ahi. Hitabang phat hi tuni hi amasapen jong hung hi pontin, chusanga khoh jo tampi jong ihinkho uva hi toh theina lai khang ahitai ti hi tunin jong mudoh thei in aumin. Hijongle houbung kiti hi a imatih chanin a in, a building ahi khapoi ti hi tuni hin kichetah in imudoh thei un. Houbung kiti hi ikaikhomnau in mun ho, in building sanga khu a eiho joh hi houbung ihi pau hi tunin mu thei in aumin. Ikaikhomnau kikhah jongle Pathen ihounau akikhah pon, eiho khat le khat kingailutna jong akikhah ti aumpoi ti pa hi houbung akikhah poi. Ikaikhomnau houin kikhah thu bou ahi ti hi tunin athah ben geldoh kit leu hen tin kadei in ahi. Vannoi leiset pumpi eiho gu hipouvin, hitabang kaikhomna um theilou pa hi ajeh um ahi jeh chun eiho douna jong ahipoi. Eiho dinga ikikulkhum uva ahile, hiche dammona pa hi kikhang jou ding ham ti India na gel pa hi gel khoh peh dingin thil khoh tah in aumin. Hapta khat, hapta ni, hapta thum channa che tan, hapta thum channa che gei hin mi ja ti chu mudoh thei in aum tai. Pam langa kihilna thei tampi aumin, Italy te tobang, Iran te tobang, chule China te tobang hi kihilna thei tah khat chu ahin. Konkhat loi chun dona gel, ija gel lou jeh chun, hapta khat, hapta ni, hapta thum chan gei hin aboi behseh pon, hapta li, hapta nga channa ahi, asanga sim hung dammo loichel hinkho pa hi, tu tang jouna khat aum ding pa hi, tunia jong igel khoh u ahi ti pa hi, tunin athah beh in geldoh kit u hitin. I umnau cheh a, khat chang cheh kitaopeh u hitin. Pathen in hiche hitpi hi asuhbei a, eiho jouse jong kipah le thanom a nikho khat le kaikhom inei thei teitei na diu chu itaonau hi jing intin. Chule leiset chunga hin thil ima igel lou, thil neocha cha a ingaito ho loi thil tampi hin mihem hinkho jeng jong asuhset thei ahi ti pa hi tunin avel in geldoh kit u hite. Gasei thei din hiche coronavirus kiti hi kimu jong kimu thei lou, neocha khat avetna a ivet le bou kimu thei ti dammona hi neocha ahin. Hiche ija kigel thei lou leu, imit a hung kimu thei lou leu, thil neocha hin hinkho tampi asuhset a, mi tampi thina lhanmol a puilut thei pa hi ingaito le, eihon thil neocha hitia isah lou tah a igel u thil tampi hi, chutobanga chu thilse lentah tongdoh thei ahi ti pa hi akimudoh thei in. Tunin athah beh in ihinkho uva chonsetna hihen lang, phatmona, thuse neocha hijongle, neocha hi bou hi iti ho hin thil tampi asuse thei e ti hi thah beh a igeldoh kit diuva jong kati mo ahi. Chule hitobang lunggim genthei hahsatna, hiche hi kibol le dih ding ham, dihlou ding ham, ti lunggelna hinkho hin, hinkho pumpiu aum tan. Ichate ho lekha sim pam a um ho jeng jong puidoh ding ham, ahilou le um den diu ham. Hoiche pen hi apha a, hoiche pen hi adih ham ti hi, hiche hi kibol le dih inte ti hi, hahsatna hahsa khat decision lah ji hung umlou khang khat hin hung umdoh un. Hijongle ilunggim genthei hahsatna jouseu adonbutna imuna thei pen tah u hi Pakai Jesu Christa itahsan nauva hi kingam ahi. Leiset a itobang hung lhung ta jongle, akikhel jing hinkho ahi, a ima tihchan a kikhel lou, Pathen ibel nauva hi, hou dang, bih dang, tampi sanga jong, eiho hi mi hampha jo ahiuve ti hi geldoh diuvin kadei in ahi. Ajeh chu eihon bel ding nei u. Ajeh chu aman ihinkho diu agel in, aman ikhankho diu agel in ahi ti pa hi phatecha igeldoh thei teng u chule, ibel pau hi sonlel thei pon, ibel pau hi coronavirus maimai in atuh tang thei a, eisuhset thei u ahipoi. Hiche ibel pau hi tahsan umtah Pathen ahin. Aman kaumpi jing diu ahi, ati a aseisa ahi ti hi geldoh leu hen ti tunia thah beh a katem nom ahi. Chule hitobang lunggim genthei hahsatna mun ilhun teng uleh, eiho kisonna lama hilouvin, a Pathen hi song u hitin, ama kilamkaisah leu hen, aman ikhankho diu gel nante, sopite ho. Tunin, hoilai mun a um jong leu hen, i Pathen hounau atan poi. I kaikhomnau houin a i kikhom khom thei pouve, hijongle hiche a houbung pa hi atan pon, a houbung pa hi aumin, a houbung pa hi ama cheng jinge. Athah beh in Pathen geldoh kit u hitin. Hiche nikho hi ahi ding bangin mang u hitin. Pathen in khankho diu gel nante sopite ho. Tunia hi Houin muna ikai theilou iti pau hi, eiho in mun cheh a hi, hiche houin Pathen chenna in theng cheh a hi ikaikhom thei u ahin. Ima thah pouve. Houin akikhah poi. Pathen in asei chu, Pathen thu a imu chu, tahsa subei thei ho bou ahi, ikichat lou diuva asei chu. Tahsa jong, lhagao jong, apumpi a subei thei pa chu ahi, ikichat diuva asei. Hitobang dammo veisetna ahung lhun pa hin mi tampi nagelna hin, athu hi isei uleh imo kichat un. Mo kichatna kichai thei poi. Kuki chate hinkho toh hin akitoh lou beh khat dammona hi tu chunga hung soh pa hi. Eiu hi acheng khom, ageh khom, kikhen theilou, ipi isei uva, ikichat lheh jeng vang uva, hitia na um diu ahi ti ho hi khatchan kidon kit lou e. Ajeh chu ihin dan uva hi, hiche kiloikhomna neite hinkho ahi jeh uva hi, dammona ikichat vang uva, adammona kiven ding pa hi khohsah lou hi, thil khohtah khat hung soh ahi. Hijeh chun, adammona pa hi mo kichat jeng ding hilouvin, akiven bitna ding kisei pa hi jui diuva thil khoh hung hijo ahi. Tuni khon, henge, ichonna uva chu kikholai lena, apunpuna um bom a, neh le chah nekhom a, kin neikhom a, asanga ja kikhom khom te ihiuve. Hijongle phat chomcha khat hiche chu khongai u hitin. India in agel hiche outbreak pa hi asodoh le, vannoi leiset pumpi a chu mi tama kiti dinga chu India ani channa ahi jeh a chu kituh tang jou ponte atiu ahin. Akituh tang jouna dinga hi i in cheh uva i um uva, hiche dammona khaogui pa hi atan thei le, akipeh sonda thei le, India hin hiche dammona tin jouna ding chance tampi anei ahi ti hi geldoh u hitin. Mo kichat jeng sangin, agam huinun dungjui hin hing u hitin, hitia na um diu ahi ati pa dungjui hin phat chomcha khat hing khom u hite. Chutile Pathen in ikhankho diu gel nante ti hi. A Pathen a ikingap uva, chule leiset a hi ngol thethu a hing louva, chingthei tah a ikiseipeh ho ijui diu hi thil thupi khoh pen tah khat dinga kangaito jeh chun tuni hin Pathen a kingam lhau hitin, chule khat le khat kitaopeh u hitin, ikaikhom nau tan jongle, eiho kingailutna tan pon, ahoubung chu akikhah pon. Eiho jouse ibonchauvin Pathen in damna eipe jing nauve ti hi geldoh pumin, phat kit a iboncha ikaikhom diu ngah jingin ana um u hite. Hoilai mun a um jongleu hen, eiho dam theina ding, midang dam theina ding, chule adeh a India pumpi, vannoi pumpi dam theina dinga hi, hiche natna pa hi acheson louna dinga hi hatah a ipan cheh diu ahi. Pathen in ipan nau mun cheh a phatthei eiboh un tin eikithopi jing uhen. Chule phat jousen kitaopeh u hitin, khatvei tengle damsel in kaikhom kit nau hite, ti hi katahsan le kakinepna lenpen tah kahin phondoh ahin, Pathen in khat chang cheh namnauva phattheina boh hen. Chule ikaikhom theilou jeh un, hiche jou tengle hin Imphal Christian Church, Facebook, WhatsApp, chule Instagram hoa vahchoina la Manipur Synod in asah Pathen houbung pumkhat apatna, hiche Pathen insung hung kipat dan, koimachan atin joulou hinkho anei dan, eiho jouse hiche insunga natong mi tampi jong hiche Pathen insunga pang dinga item uva ihil diu khohsahna Manipur Synod KCK Choir in asah chu atum jon hin lhange ti chu kaga phondoh ahinte. Pathen in nabonun damna napeuhen, phatthei naboh un tin, naumpi jing jeng tauhen. Kakipah e.